Díomh Gaeilge agus bfuair géad mé le fáilte chuig Stíle ar náis an sa Cluasraon. Mar soldaobh chana haon haisbí leanúint Cluasraon ar Facebook ní chur níl Christóir fáil fé láthart is Cluasraon gnóchach I gobar I blean teanga na níise. Agus mis sé ansá an am céine, dus die tapit vlagganna. Ach bim sé gobar le die táiltecha frisin ó am go ham. Déanam sé aistúcháin ar an chud stuff go Gaeilge. A Grinos. Inmh híon me meisi deas Vlag a hafid fi Gruaige. Na fuil a lihéad sin díanta gamsa go fóil. Is sin chéad rud fi me Gruaige ná níl sé díreach mar so. Cha sé díreach in neamh tis gluam sé díreach trís bar Gruaige a áil agus dig nach dus díon sé an Gruaige fada íru ans meach sin is íasca a bhar stíon sin cíal. Ach dig nach ní bhíon nach nó chud glibbanna díreach dámar fad. Agus é sin focail an lei dá an scíal glib nó glibbanna cilinn sé sin banks. Fuair ar termapon caií neadidir mí a é sin an focail úsáidir dig nach, mar ní dúirs me sin in an riamh ní stóilm. Ma ha focail níos fear gréibh se chuirgí sna trochtainna agus bé mé gúsáid an san. Agus seo an Stíl a cham se dig nach. Ha sé bísbeg as an gnách a tíran, mar net méid just ha Stíl altíarnach a gam agus dían sé cíal fu Stíl altíarnach a gam sa gúir me Gruaige freisin. Gléitar Hime ar an Stíl seo agus is focail Seapánach é chilín ban Fransa. So, níl sé cumánta sé Seapán a chanéirt agus ceapan gurúd starúil é ar inús benós leis na ban Fransaí. Sa Seapán tráchtará an Gruaige chahab mar seo, an Bearradh Gruaige seo a chahab, agus sin a chúisbáin am sinar nílam láin a chinnta fi áfach. Ach, I neamh, bíonn sé inúsáide cailíní I thardú go thorthagus. Sin a méid, níl sé cumánta ar fud na tíre san a chuirt. Ach is mailam sa, mar ceapan go gcruthíonn sé fráma jazz ar maig, agus níor sásta riamh le haon Bearradh Gruaige eile. I mo héal ar fad, bhaine stríal as anna chud stuff agus bhí glibbanna imó agam nuair bhím sé mo ígóir chuir mé pictúir ansá nó aitigant má há sé ná teachta ar níochar agus sin ceann na chéad Stílanna Gruaige altíarnacha bhí agam riamh I mo héal. So yeah, sin an Stíl Gruaige chaim se agus cúpla Stíl ban Fransa Seapánach ann I gcóir Gruaige. Déidir le seo a bheith níos fuide mar hampla nó bhad níos giora nó bhad níos catharma agus déidir leis na glibbanna bheith ar nós mo chuidsa na beidir bhad níos giora chomás just brahann se ar Stíl an duine. So ach sin Bearradh Gruaige generálta gléidir Hime ná na glibbanna díorcha ar nós mo chuidsa. Agus an san bearna idir iad agus an chuid seo den Gruaige agus bearna mór idir an chuid seo agus na an deire an san. So yeah, sin rud. So sin céad led chun mas bhíon leatsa an Bearradh Gruaige seo áil nó íon bhartaín. An céad rud ná má há Gruaige ag áit ar nós mo chuidsa nach bhfuil díreach, gohils kom an díreach, ní bhálthainn ditsa an rud céanna íana na Seapánaigh a dhéanamh, mar dig nach gaíonn siad an chud só. Mar seo, ar bhealach anna chotharm, agus ní éibrionn sé sin na Gruaige chatach nó insort Gruaige eile nach bhfuil gohillas com an díreach ar nós Gruaige Seapánach. So siar díon se le mo chuid san an gearim sé mar seo, sort cléanta
ar thaobh éigent. Is cuma lam cín taobh in ar ire. Agus é seo? Agus de cheannig mé cléirs I cúpla bliain ó hen, go bhis am níl siad ar díal ann níos mó, neidir mé an cúis mar bhí sé iontach úsáideach. Ach bhíonn siar fáil I siopaí áirithe. Bhí mé ná teacht ar hairspray Vlag Gruaige, na has Hime gaine, agus níl sé ró chostasach nó aon rud agus bhíonn sé iontach úsáideach. Agus bhí láid agus cúpla clips a áil agus de Gruaige ceangail sin só is be. Agus í clúdach leis an míid seo. Níl sé chun é thaispáint inis, mar ham sé ró leis gúil ach is féidir túm bhé goibse. So yeah, sin ceann duna leideanna úsáideacha. Yeah, sin taon drachrad fhí seo ná an thagraí go gcóram agat nó aon dath at mar sin bheachirte éisiúchanach ar lína mar ní bheach sé fáil in éireann. Chonaic mé in éireann ar an dath seo cosú go leor le Gruaige agus fiann agus rua agus dubh. Sin míad. Níl bán fiú. Ach ní dúil am sa gluis sé ró chosach ar néidir líon. Má an go háir spéir é sé dus do chréite úsáideach. Chamála seo, sin dégant eile chairíonn go mór nuair bhíonn na split ends an Gruaige agus rinnestrúd é sin I láir cín Gaelan chur mé an terming Gaelan ar an faheadil nó áitigant. So like gnúsach nar split ends agat agus ach níl sé róhána úsáid ála coconut agus nar sé chuna bhéh písa beag chunamárach an sa agus gan coconut rá in Gaelan tuis gan gúin Gaelan ann ach sin chúis ná Coco aha ann nuair mar sin. Agus cíalann an rud cíanna in cheanga dúchais cac, so cíalann coco cac. Stem sé riamh go éúsáid. Bhí mar cíalann siad é nuair bhím sé gáir faoi. So like airins, all coconut anna úsáide chuir fad. Agus chuir sé cuma bhad níos buige ar do Gruaige agus bíonn sé bhad níos íos céis cubal mar hampla. Yeah, so sin dégant fíor úsáideach. Sin taon rud fí all coconut ná is gáilite é úsáid agus a ágáil ar feicimplóir an clíg agus an san é bhaint le hiisce. Mar muoin tú é bhí cuma tharbh atsúir do Gruaige. Ar nóstar sé slach nuair dégant. So sin taon rud. Agus snéad na leideanna a hagann dibh ó thaobh Gruaige. Ach rénós, tá sé lán sásta leis mar há fé láthair. Agus ma dhearrim sé I riamh ceapan go méid sé geartha gamsa thar a bheith gear. Onas nach bheith an iomracha, onas nach méid sé rómhór. Bhí sé gam cópada na mhólan uair amháin agus bhí sé cómór, bhí sé just do chreid sa grána. Agus an Nope. Nuair sé chun éon réist riamh, so ma dhearrim sin na Gruaige riamh, bhí sé bhí difríocht mór le feiceáil. So má há aon ceisteanna a gcuibh sé chamá, just chuirigéis na trachtainna iad agus béidir go éon mé Vlag eile nó freagairt na ceisteanna san. So, cíimiid. Sláinte!